Jotono no lamsogo chini Jora News o. Hwnkhe chwng tini phai sokphaikha yang norok nukha na chini dara khoroksa. Hwnkhe chwng bini khuktwi khwnai nalaiyano bo tabuk bahai tong, bahai khe ma tong, bini je kosto rok. Hwnkhe dara nono lamsogo chini channel o. Dara no ang nono lamsogo. Nini sinimung kisa rwgwi dara. Tabuk tam sanai, dara norok ano phai nai phima bagwi ang nono hambai ma rwo. Tam hale baksa baksa hwnkhe jora rok maya nino. Phai rok bo nai phai maya ba. Khe iko norok ba jora nai mani nai phima bagwi ang nono bo hambai ma rwo ta. Nini mung dara? Ani bumung khe Monoranjan Debbarma. Monoranjan Debbarma. Hwnkhe nwng tabuk nini sak hamya wngwi tongmani bahai khe ma tong sagri? Sak wngkha hamya wngkha khe tei bang hamya mano tei tei ba hamliya ta mani sakni. Amo bithi rok chawi bo. Kaham se khlai manya phataro bo thangwi rok naijagwi manya ba. Thangani lama rok bo nukya hwnkhe. Khe niji bo aswk bai lori tori rok bo khlaijak maliya ba. Iko nogo mang hai wngwi nai. O agi rogo je doctor naijakmani bithi rok. Amani slip rok naiwi nai bithi rok pai tei tongo ta. Hwnkhe tabuk dara je nini tabuk masing sal phai tongkha. Ri kutung rok no twrwk tong nini? Ha? Ri kutung rok chumjaknai ri kutung rok. Ri kutung rok bolte ama taka tabuk saka saka khlai o. Tabuk norok kaisa song kha ba. Buini le joto nini ri bo. Rap rap wngwi ani khe tabuk ta mane kwtal no mwchangwi jang. Buini manthokma hai bo manthokya. Iko pen hinwi rw, pen hinwi. Bo bwskango ang Flipkart o rwmani. Tang khaijana ma ta mali hwnkhe bazar o bo. Ama songbo naitugwi maya bo hwnkhe Flipkart o nainai. Rwmani hwnkhe amo hwnkhe dotino patala ba. Kisa ri rok thanai jata hwnkhe ri kutung rok bo. Kamchwlwi rok bo jema tang wngkho ani ujon bolte ri kutung rok manthokya ta. Tumthok jaknai jado. Manthok jakya ta. Hwnkhe ani tumthok jakmani khe tabuk tam hinwi rubber jatiyo da hwnna kwlai o soton kangkhe lornai jodi ama hai rok wngkha ang amtwi kisa seleng bwla. Wngkha ang amo rok wngkha chumui aram nangjak wngkha. Acha, acha. Agi rok na hai dini din ba chol sejagwi tongma ba agi rok wngkha agi na hai rok manthokya ba. Wngwi nai tabuk ba agi na kwcham rok manthoknai wng tong ta. Hwnkhe tabuk le nini jeta tabuk nini ri kutung rok tabuk chumjaknai rok to tong? Tabuk tam agini kaisa tongo. Kaisa ayamano chumnai ta. Acha, acha. Hwnkhe tabuk nwng lukurokno kunu kok rok kwcharna muchung? Lukurokno to kwcharna muchungo, amano tabuk borok bo ano tabuk tam hinwi sasinai ang kisa. Bwkhao ang tai tabuk kubui kubui ba kubui sanmo. Ang sanani phano ang kisa lachima hai rok wngkha ta. Amo tabuk tam hinwi sanai. Mane chukya wngwi tongkha, chubajak nangwi tongkha ta, chubana nangwi tongkha. Chubajakna to muchungwi tongkha phano ang borok bo koijon ano jena nainai. Tabuk ang sawi rikhe amo ang sanai tongwi wngwi tongkha ta. Hwnkhe khwnai mankha na chini darani khuktwi, bo tabuk bini masing sal ri rok chumnani bagwi kwrwi wngwi tongkha, hwnkhe chwng bono bwswk jora tei chubai mano, chwng chubalaiyan phaidi je mansak chwng bini Google Pay number rok chwng screen o ri rwano. Hwnkhe dara nwng bwswk jora tei iko porikha? Ang porimani hwnkhe ang kosto khe kosto phano ani ama je support khaiwi bo kosto khaiwi twi tului class 12 jora porikha. 12 jora. Bo school o porimani 12 jora? Agi hwnkhe chini da, chini parani school bo hwnkhe Dakeswari SB school tongo do. Hwnkhe amo hwnkhe class 5 jora narwgo ta ang pori phuru hwnkhe. Hwnkhe tabuk hwnkhe to 10 jora narwkha. 10 jora. Tamale jora bo ta tamhinai je dini je rubo thema ba. Hwnkhe school kaisa kotor wngkhe ta hwnkhe class 10 jora. 10 jora narwgwi tong ta oro tabuk hwnkhe. Ang class 12 o rimani hwnkha hwnkhe. Wngkha Jompui o ta class 6 o wngkha hwnkhe aro ma thangkha ta. Jompui bo oro school? Parani aro sedari ma thangkha ta. Oro tai school se kwrwi wngkha hwnkhe ba. Bo school? Ang pori phuru ta. Bo school o 12 jora porikha? Ang ta wngkha class 12 mani hwnkha hwnkhe Sudanya Debbarma Memorial Higher Secondary o. Hwnkha hwnkhe oro 1 ni theke 5 jora na phuru hwnkhe Darkeswari SB school o ta. O parani mung dara? O parani bo wngkha Gurudayal para. Gurudayal. Hwnkhe khwnai mankha na, o parani mung Gurudayal Jompuijala bai khopjak. Hwnkhe norok darano je mansak chubalaidi phaidi hwnkhe chwngbo je mansak chwng chini darani bagwi chubalaiyano phaidi hwnkhe sujra tei nuksinai.